بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. M baadiŋ musilimoolu, m baadiŋ lamoyirilaalu, m be Ala tentu la, jalla wa ala, m be salli la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a duŋ kewolu, aniŋ mennu bulata i la taaransiloo nooma fo janniŋ laakira looluŋo. Wo bee koolaa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sibiti luŋo meŋ kaaɲanta Annabi suukuwo a noolaa fulanjaŋo fee, kiilaa ɲimmaa la bayimbayiŋo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sanji 1442 ɲinaŋ, meŋ kaaɲanta January karoo a tili 9 fee, on the 9, 2021. Ala la deemaaroo to, aniŋ a la maakoyoo niŋ a la mantaabeŋo kaŋ, m be tenteŋ na hani kabii ka koyindiroo ke, aniŋ ka jabakese wotoroo ke, kuu ɲaamiriŋo la meŋ ye a loŋ ko Moor Keebaa, a ye wo le janjaŋ ka a fayi foɲoo kono. Kuɲaa foloo, ali ye wo moyi meŋ tambita nuŋ, m be tenteŋ na hani kabii ka kuɲaa fulanjaŋo ka wo fanaŋ naati, i si a je koyindiroo a si timma. Moor Keebaa a ye kumoolu mennu naati, a be wolu kono, a ko, a la kuma naaninjaŋo. A ye hadiisoo doo fanaŋ saata meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ be ɲiŋ bundaa kiliŋo le to, puru ka baraka ɲiniŋ ke kuwolu to. A ye wo hadiisoo ɲiŋ saata, i ye a muta Aws bin Abdillahi ma, wo ko, a ko, قحط أهل المدينة قحطا شديدا. A ko, فشكوا إلى عائشة رضي الله عنها فقالت: انظروا قبر النبي صلى الله عليه وسلم، فاجعلوا منه كوى إلى السماء، حتى لا يكون بينه وبين السماء سقف. قال: ففعلوا، فمطرنا مطرا حتى نبت العشب. Hadiisoo ɲiŋ ka meŋ firiŋ wo le mu, i ko i ye a muta Aws le ma, bin Abdillahi, Abdillahi dimmaa, أنه قال، ko Aws ko, a ko, قحط أهل المدينة، ko Madinankoolu, sandoo sotota, jaa nana ye i muta baake, jaa ye i muta. Sanji buka naa, samaa buka naa, fiifeŋ buka soto noo, baluwo koleyaata moolu ma. Wo keta قحطا شديدا، jaa le mu wo ti meŋ ye a loŋ ko a saŋarata baake, a semboo warata, a koleyaata. A ko فشكوا، moolu naata woosi إلى عائشة، ka taa kiilaa ɲimmaa la nomoɲoo ye, رضي الله عنها، Alamaa Ala duɲa la Aisha ma. فقالت، Aisha ko i ye, biriŋ jaa keta moolu naata Aisha kaŋ, i ko a ye ko moolu bataata, jaraboo be keriŋ. Komeŋ hadiisoo i ko, n si a saata wo ɲaama. Biriŋ i ye wo kumoo dantee naa Aisha ye, i ye woosi a ye, فقالت، naa Aisha ko i ye ko, انظروا قبر النبي صلى الله عليه وسلم. Ali taa kiilaa la kaburoo to, ali ye jee juubee baŋ. فاجعلوا منه كوى، a be laariŋ daameŋ to, wo kunto santo, ali si huwo bondi jee, ali si soo bondi jee, إلى السماء، santo la, wo le mu kankaraŋo ɲiŋ, ali si soo bondi jee, a ye tiliŋ santo, feŋ kana tara kaburoo niŋ saŋo teema. حتى لا يكون بينه وبين السماء سقف. Niŋ ali ye jee soo fo labaŋ, ali ye a je ko a la kaburoo a be wurariŋ saŋo ye bantale le, feŋ maŋ tara a niŋ saŋo santo, saŋo teema. Ali ye a ke wo ɲaama. قال، fiilarilaa ko, ففعلوا، moolu naata wo le ke, i ye a ke wo ɲaama. A ko فمطرنا، sanjibaa naata jii n kunna, sanjibaa naata jii n ye, مطرا، sanjibaa meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. حتى نبت العشب، fo labaŋ ɲaamoolu falinta. Moor Keebaa ye ɲiŋ hadiisoo saata, ka a yitandi ko moo ɲimmaalu la kaburoolu, moo si baraka ɲiniŋ wo fanaŋ to le, ka taa haaji ɲiniŋ jee. A ye ɲiŋ hadiisoo saata wo le kamma. Wo koolaa Moor Keebaa ko, a ko ɲiŋ hadiisoo Al-Imaamu Daarimi wo le ye a fiila a la kitaaboo kono. A ko Daarimi duŋ, wo mu Al-Imamul Bukhari a karamoo maa le mu de. Daarimi, a ko Al-Imamul Bukhari karamoo maa le mu Daarimi ti, wo le ye ɲiŋ fiila a la hadiisoo kono, a la kitaaboo kono. Wo koolaa Moori Keebaa ko, a ko sunna moolu, a be wolu le la. A ko kitaabu te i bulu. Ko danu i si taa bula ɲiŋ hadiisi nooma, bari kitaabu te i bulu. I buka kitaabu karaŋ, i maŋ kalamuta. A ko ɲiŋ ne keta sunna moolu la. N be Moori Keebaa jaabi la wo kuwo la meŋ na, kuu dantaŋ. Foloo foloo, tooɲaa le mu ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ, Daarimi a ye a fiila a la kitaaboo kono le, i ye meŋ toolaa Sunanu Daarimi la. A la hadiisoo rakamoo wo kitaaboo kono, wo le mu hadiisa 95njaŋo, a la niimeroo mu wo le ti, a la nomba mu wo le ti. Bari Moori Keebaa, foloo foloo, ka ɲiŋ hadiisoo ke daliila ti, wo faŋo jaatoo le faŋo te sahiyaa la. Ka a ke daliila ti ko moo si taa noo moo baa la kaburoo to, ka baraka ɲiniŋ jee niŋ koleyaa boyita, ɲiŋ na ko koleyaa si bo moolu kaŋ, walla ka haaji jaara ɲiniŋ jee. I ye i sembe ɲiŋ hadiisoo la, wo te sahiyaa la de. Kuu dantaŋ kamma. Foloo foloo, hadiisoo ɲiŋ faŋo jaatoo le maŋ sahiyaa. Ɲiŋ hadiisi a maŋ kereyaa de, a maŋ kaati de. Ite ye ɲiŋ hadiisiŋ na, i be wo janjaŋ na ka a tiri foɲo kono, ite ye a miira ko feŋ ne be i bulu, ndeysaan. A ye a tara kese te i bulu. Moori Keebaa, Moori Keebaa, wallahi kese te i bulu. Ɲiŋ hadiisa maŋ kaati. Nte la kuma nte ko, lonnaalu le ye a fo. Aduŋ kaida mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, janniŋ i be daliiloo taa la ka sembe a la, wo daliiloo ɲiŋ faŋo jaatoo, i ɲanta a juubee la muna fo ɲiŋ hadiisaŋ, a sabatita le baŋ, a kereyaata le baŋ, tooɲaa tooɲaa kiilaa le ye a fo baŋ, sallallahu alaihi wasallam, fo duŋ a naanaŋ maŋ a fo. Haa, i be sembe la yiroo meŋ na, wo yiroo ɲiŋ i ɲanta wo juubee la fo bambanta la, a be noo la baŋ fo a te noo la ko. Niŋ wo nte niŋ i sembeta yiri baabaariŋo la, piram, i niŋ a bi taa ɲoo la le bankoo to de. Moori Keebaa, wo le keta i la jaŋ. Ɲiŋ hadiisa maŋ kaati, al-istidlalu bid-dalil far'un an thubuti. Ka daliiloo ke i la tintindaŋo ti, wo ka loo meŋ kaŋ wo le mu ɲiŋ ti, wo daliiloo ɲiŋ faŋo jaatoo ye sahiyaa. I lamoyi lonnaa baa la, i nana ye meŋ na kumoolu taa, i ye doo saata, i ye doo tu kooma. Sheikhul Islam bin Taymiyata Abul Abbas, rahimahullahu, a ye muŋ ne fo a ko? A ko ma ruwiya, i ka meŋ fiila, an Aisha, Aisha ma, radiyallahu anha, Alamaa Ala duɲaa la a ma, min fathil kuwati, puru ka soo ke kiilaa la kaburoo kunto kankaraŋo la, sallallahu alaihi wasallam, min qabrihi, kiilaa la kaburoo la, a la kaburoo la, ila samai, ka taa saŋo santo, liyanzila al-mataru, ɲiŋ na ko sanjoo si jii. A ko, falaysa bi sahihin, wo hadiisoo maŋ kaati, a maŋ sabati. Wala yathbutu isnaduhu, aduŋ a la isnaadoo fanaŋ maŋ sahiyaa. Moori Keebaa, m maŋ a loŋ fo i ye isnaadoo loŋ ne baŋ. Niŋ i ye a moyi isnaadoo hadiisoo to, wo le mu silsila meŋ ka tara riwaayaalu to. Kaari, a ye a muta kaari ma. Wo fanaŋ, kaari fanaŋ ka a ye a muta kaari ma. Wo kaari fanaŋ ka a ye a muta kaari ma. Wo kaari fanaŋ ka a ye a muta kaari ma. Fo i ye a muta kiilaa la saahiboo ma, sallallahu alaihi wasallam, fo i ye a muta kiilaa faŋo ma. Wo butaŋ bulu ɲoomoo i ka a fo le al isnad. Laalu maŋ fo de baa, Sheikhul Islam bin Taymiya ko a maŋ kaati. A ko a la isnaadoo a maŋ sahiyaa. A ko wa innama naqala dhalika, bari moolu le ye wo saata, man huwa ma'rufun bil kadhib, mennu ye a loŋ ko moolu ye i loŋ faniyaa foo la. Faniŋ firisoolu le ye a saata. Ɲiŋ hadiisa meŋ ite ye a muta teŋ, ite ye a miira kese le be i bulu, wo tuma kese te i bulu. Faniŋ firisoolu le ye a saata. Moori Keebaa, biriŋ ŋa i la video juubee, ŋa a moyi i be ɲiŋ hadiisiŋ saata la. Fo labaŋo, niŋ meŋ ye i la video juubee, a ka a loŋ ko i be taamayaariŋ baake le biriŋ i be ɲiŋ hadiisiŋ saata la. Bari biriŋ ŋa a juubee, ŋa hadiisoo ɲiŋ muruta, ŋa a kisikisi, i la kuwo misaaloo mulunta m bulu meŋ na, wo le mu a ka munta le moo meŋ ye a loŋ ko i ye foɲoo, Omari, i ye foɲoo le kuubaa buloo kono, walla jiyo, moo meŋ ka a ye foɲoo le kuubaa buloo kono, walla jiyo. Alors, niŋ a ye a buloo yele, a buka feŋ tara jee. Moori Keebaa, i la kuwo misaaloo mu wo le ti. Ite ye a miira i ye feŋ ne kuubi i buloo kono, i ye feŋ ne ɲafu i buloo kono, wo tumoo niŋ i ye i buloo yele, muŋ na jiyo, moo si wo muta noo i buloo kono, walla foɲoo. I la kuwo misaaloo mulunta n ye wo le la. Sheikhul Islam bin Taymiya a ko faniŋ firisoolu le ye a fiila, walla le ye a saata, a maŋ sahiyaa. I ye a tuŋ kaŋ ne, i ye a kumoo laa kiilaa la, sallallahu alaihi wasallam. A ko, mimma yubayyinu kadhiba hadha. Daliiloo meŋ ka a yitandi ko ɲiŋ hadiisa mu tunkantaa le ti. Annahu, ko kuuɲaa mu ɲiŋ ti, fi muddati hayati Aisha radiyallahu anha. Naa Aisha la baluwo tumoo la, tuma meŋ na a be baluuriŋ. Lam yakun lil bayti kuwatun. A la wo jamaanoo la, buŋo kankaraŋo santo, feŋ maŋ tara jee, i si a fo i be wo dulaa meŋ taa la, i be a wura la. Wo maŋ tara jee. Buŋo doolu komeŋ i ka i loo nuŋ wo tembo, i ka dulaa ke jee, dulaa meŋ ye a loŋ ko, kankaraŋo santo, niŋ i lafita i si a wura, niŋ i lafita i si a tawuŋ. A ko na Aisha la jamaanoo la, kiilaa sallallahu alaihi wasallam a la buŋo, a maŋ wo soto nuŋ, kuwa, a maŋ wo soto nuŋ. A ko bal kana ba'duhu baqiyan kama kana ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam. Bari buŋo, a kankaraŋo santo, i doolu tuta le komeŋ kiilaa ye a tu ɲaameŋ, sallallahu alaihi wasallam, biriŋ a be baluuriŋ. Ba'duhu masqufun, buŋo dinkiraa doo be jee, kankaraŋo be wo kaŋ ne, wa ba'duhu makshuf, a dinkiraa doo be jee, wolu be wurariŋ ne, kankaraŋ maŋ tara wo to. Saayiŋ niŋ a ye a tara wolu be wura, dinkiraa doolu be wurariŋ, kankaraŋ maŋ tara jee. A bi taa noo, a be a fo la i ye ɲaadii le, ali taa kiilaa la kaburoo be daameŋ, sallallahu alaihi wasallam, ali ye jee wura, a la kaburoo niŋ saŋo teema feŋ maŋ tara jee. A ye a tara kiilaa la jamaanoo la, sallallahu alaihi wasallam, aniŋ biriŋ kiilaa faŋo beleta, sallallahu alaihi wasallam, a la nomoɲoolu la jamaanoo la, na Aisha radiyallahu anha, a beleta meŋ na buŋo kono, i ye a sutura daameŋ to. A ye a tara wo faŋo la jamaanoo la, buŋo ɲiŋ kankaraŋo dulaa doo be wurariŋ ne, dulaa doolu be, wolu be kankarandiŋ ne. Aduŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko a be wurariŋ ne, moo te a fo la i ye i taa woto wura. Baawo woto be wurariŋ ne fo ka pare. A ko ɲiŋ bee ka a yitandi ko ɲiŋ hadiisa maŋ ke a ti. A ko kanati shamsu, kiilaa la jamaanoo la sallallahu alaihi wasallam, tiloo tarta nuŋ, tanzilu fihi, a ka jii wo dinkiraa to, kama thabata fi sahihayni, komeŋ wo sabatita sahihu fuloo kono ɲaameŋ, Bukhari niŋ Muslim la kitaaboo, an Aisha, ko i ye a muta Aisha ma, radiyallahu anha, anna nabiyya, ko kiilaa ɲimmaa, sallallahu alaihi wasallam, Ala la kiisoo be a ye aniŋ a la jayiroo, kana, a tarta nuŋ, yusalli al-asra, a ka alansaroo sali, wa shamsu, a ye a tara tiloo, fi hujratiha, tiloo be boyiriŋ na Aisha la buŋo kaŋ. Lam yadhhar al-fay'u ba'du, a ye a tara dibeŋo maŋ laŋ kenema foloo. Haa. Dibeŋo maŋ laŋ kenema foloo. Wo ka a yitandi le ko kabiriŋ kiilaa la jamaanoo sallallahu alaihi wasallam, wo dinkiraa doolu faŋolu be jee i be wurariŋ ne. Woto ka a fo ko, biriŋ i naata Aisha kaŋ, radiyallahu anha, a ko i ye ali taa kiilaa la kaburoo to, sallallahu alaihi wasallam, ali ye a la kankaraŋo juubee, ali si a wura niŋ saŋo teema feŋ kana tara jee. Wo kumoo maŋ sahiya. Walam tazal al-hujratu kadhalik. Aduŋ kiilaa la buŋo, sallallahu alaihi wasallam, a beleta daameŋ, a be wo le ɲaama jamaanoo bee la, hatta zada al-Walidu bun Abdil Malik fi al-masjid fi imaratihi. Fo kabiriŋ tuma meŋ na mansa dawla jamaanoo naata, i ka a fo meŋ na ko al-Walid bun Abdil Malik, khilafati Bani Umayya, biriŋ wo la khalifayaa jamaanoo, a la mansayaa jamaanoo siita, wo le ye jee taa, a ye jaamaŋo fanundi, fo labaŋo a ye wo bulandi jaamaŋo kono. Woto Mor Keba, ɲiŋ mu kiliŋ ti meŋ ka a yitandi ko ɲiŋ hadiisa maŋ ke a ti. I lamayilaalu maŋ foodee baa la. Haa, Sambankumboo karamfaa meŋ mu Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, a fanaŋ ye meŋ fo a ko. A ko, qultu, biriŋ ɲiŋ hadiisoo naata a la kitaaboo kono, a ko, Albani kumata, n ko, wa hadha sanadun da'if, ɲiŋ hadiisoo ye a fii la isnaadoo meŋ na, ka a fo kaari le ye a muta kaari ma, wo fanaŋ ko kaari ko, wo fanaŋ ko kaari ko, da'ifun, a lanfuta le. Hadiisa kundaa to niŋ i ko hadiisoo meŋ na isnaadoo da'ifta bituŋ, kumoo banta wo la kuwo to le. La taqumu bihi hujja, moo te wo ke noo la i la daliila ti, li umurin thalatha, kuu saba kamma la. Kuu foloo foloo, awwaluha, foloo foloo, anna Sa'id ibn Zaidin. Kewo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Sa'id ibn Zaid, a fanaŋ be moolu le kono mennu ye ɲiŋ hadiisoo fii la, wa huwa akhu Hammad ibn Zaidin. Fihi da'fun, wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko lanfoo be a to hadiisa fiilaroo la karoo la. Qala fihi al-Hafiz fi at-Taqrib. Hafiz bin Hajar la kitaaboo meŋ i ka a fo a ye Taqrib, a ye ɲiŋ fo kewo ɲiŋ na kuwo to, a ko saduqun, tooɲaa foolaa lem, lahu awham. Bari niŋ ate ye saataroo ke hadiisoo to, ate ka kuwolu, i ka jakasi a bulu le, ate ka a miira meŋ mu aniŋ meŋ be keriŋ wolu maŋ tara kiliŋ ti. A ka kuwolu ɲaami ɲoo to le. Wa qala adh-Dhahabi, Dhahabi ko, fil Mizan, a la kitaaboo to Mizanul I'tidal, wo fanaŋ ko, qala Yahya bun Sa'id, Yahya bun Sa'id, wo ko, da'ifun, a lanfuta le hadiisa fiilaroo to. Wa qala Sa'di, lonnaa doo fanaŋ i ka a fo meŋ ye Sa'di, wo fanaŋ ko, laysa bi hujja. Sa'id bin Zaid, ate maŋ ke tintindaŋ ti wo. Ate dunta hadiisi wo hadiisi to, ate faŋo jaatoo le maŋ ke tintindaŋ ti, sako niŋ a dunta hadiisi meŋ to ka a saata. Wo le ye a tinna ko, yuda'ifuna hadithahu, lonnaalu ka a la hadiisoo ka a puruca le. I ka a lanfanteyandi le. Wa qala an-Nasa'i, lonnaa baa meŋ taa mu Sunan Nasa'i ti, wo fanaŋ ko, wa ghayruhu, aniŋ a tanoolu, laysa bil qawiyyi. Ko ate fiilaroo, ate maŋ bambaŋ hadiisa kundaa to. Wa qala Ahmadu, Ahmadu ko, laysa bihi ba's, tana t'a la. Ahmadu ko moo meŋ na kuwo to tana t'a la. I buloo kuu wo la kuwo to. Kana Yahya bin Sa'id la yastamri'uhu. Ahmad ko Yahya bin Sa'id wo tarta nuŋ, la yastamri'uhu, niŋ ate fota hadiisi meŋ to, a buka wo taa koteŋ, ay la yaqbalu hadithahu, a buka a la hadiisoo taa. Woto Mori Keba, i maŋ tintiŋ daliila la de. I ye i la kumoo yaa tintiŋ yiri buubuuriŋolu la, yiri baabaariŋolu la. Albani be tenteŋ na hani kabi Sambankumbo a ko, wa thanihima, a daliiloo fulanjaŋo meŋ ka a yitandi ko ɲiŋ hadiisa maŋ ke a ti, annahu, ko kuuɲaa mu ɲiŋ ti, mawqufun ala Aisha. Niŋ a tara ko i ye a saata le, fo i ye a futandi, i ye wo saata, a futata a danta Aisha le ma, bari i maŋ a saata ko kiilaa le ko moolu ye wo ke, sallallahu alayhi wa sallam. Wa laysa bi marfu'in ila nabi, sallallahu alayhi wa sallam. Moo kiliŋ maŋ a fiila noo kiilaa ma, ka a fo ko ate faŋo le ye yaamaroo ke wo kuwo ɲiŋ na, sallallahu alayhi wa sallam, walla i ye a ke a ɲaa la le a ye i deyi, walla ate faŋo le ye wo kuwo ɲiŋ ke. Bari n ko hadiisoo faŋo jaatolu maŋ sahiya. Walaw sahha, niŋ a ye a tara a sahiyata nuŋ, lam takun fihi hujja. N ko niŋ hadiisoo faŋo sahiyata de nuŋ daliila te jee. Li'annahu, kaatu ko, yahtamilu, a ye ɲiŋ fudiriŋ tumandoo, an yakuna, ɲiŋ na a si ke, min qabilil ara, miiroo doroŋ ti doroŋ, al ijtihadiya, moo ye durukotoo ke kuwo meŋ to, li ba'di sahaba, saahiboolu tarta nuŋ i ka durukotoo ke kuwo doolu to. Mimma, ka bo feŋolu to, yukhti'una fihi, tumandoo baato i si boyi, wa yusibuna, tumandoo baato i la kumoo si sahiya noo. Bari n ko hadiisoo faŋo jaatoo le faŋo maŋ sahiya. Niŋ i taata kitaaboo to i ka a fo meŋ ye At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuh, Sheikhul Albani la kitaaboo, i be ɲiŋ kumakaŋo, i be a tara la jee, a la page leeraloo 127, i be a tara la jee. Keeɲaa fulanjaŋo, m be Mori Keba la kumoo jaabi la meŋ na, ka ɲiŋ hadiisaŋ ke a la daliiloo ti. N ko saahiboolu, kiilaa ɲiŋ ma la saahiboolu, radiyallahu anhum, Ala maa Ala duɲa la i ma, lam yakunu, i nana maŋ tara nuŋ, ya'tuna qabra nabiyyi, ka taa kiilaa la kaburoo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, kiise niŋ jayiribaa ye, inda talabil haja, niŋ tuma meŋ na haaji boyita i kaŋ. Saahiboolu nana buka taa kiilaa la kaburoo to, ka taa ka baraka ɲiniŋ jee. I nana buka wo ke. Abubakar nana maŋ a ke, Umar nana maŋ a ke, Ali nana maŋ a ke, hani Aisha meŋ i ka ɲiŋ hadiisaŋ fo a ma, wo faŋo jaatoo faŋo nana maŋ a ke, radiyallahu anhum ajma'in. I lamoyi, niŋ kuu boyita i kaŋ, i ka Ala le daani, walla i ye a fo moo ye Ala daani n ɲe, tana maŋ tara wo to. Bari i buka taa kiilaa la kaburoo to ka wo faŋo daani de, walla ka duwaa ɲiniŋ jee de, i buka wo ke, Mori Keba. I lamoyi Anas ibn Malik a ye hadiisoo fo i la, radiyallahu anhu, Ala maa Ala duɲa la a ma. A ko, anna Umar ibn al-Khattab, Umar de, radiyallahu anhu, Ala maa Ala duɲa la a ma, ko Umar de, kana, a tarta nuŋ, idha quhitu, walla idha qahatu, niŋ jaa ye i maa, jaa keta nuŋ Madina, a la halifaayaa tumoo la, istasqa bil Abbas ibn Abdil Muttalib. Umar ka taa, a ka Abbas le kiliŋ na niŋ moolu benta, a ye a fo Abbas ye duwaa. Fa qala, a ko, Allahumma, ite Maari Aloo, Umar la kumakaŋo le ɲiŋ ti, Umar tarta nuŋ wo ka a fo, Allahumma, ite Maari Aloo, inna, ntolu de, kunna, n tarta nuŋ, natawassalu ilayka, n ka n faŋ sutiyandi ite Ala na, bi nabiyyina, n na annabiyomoo la, fatasqina. Niŋ wo keta doroŋ, i ka jiyo jindi n ɲe. Walla fatusqina, i si jiyo jindi n ɲe. Wa inna, ntolu de, natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina. Bii de, n be duwaa ɲiniŋ na meŋ na karoo la, wo le mu n na annabiyomoo fandiŋ na, wo le mu Abbas ti, fasqina, dukara n be i daani la, i si n so neema jiyo la. I tarta nuŋ niŋ koleyaa keta doroŋ, a ka a fo meŋ na, natawassalu ilayka bi nabiyyina, wo le mu ɲiŋ ti ka naa kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, ka a fo a ye Ala daani n ɲe. Niŋ wo keta doroŋ, kiilaa ɲiŋ ma sallallahu alayhi wa sallam a si Ala daani sanjoo ke ke. Meŋ ka wo yitandi wo le mu ɲiŋ ti, Anas meŋ ye ɲiŋ hadiisoo fo i la, a ye hadiisa doo fanaŋ fo i la, meŋ ye a loŋ ko a sahiyata. A ko luŋ doo juma saloo be keriŋ, kiilaa ɲiŋ ma be kutuboo la, sallallahu alayhi wa sallam. Kewo doo dunta naŋ. A ko kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye ko jaa keta, fiifeŋolu fele be tiɲaa la, beeŋolu bataata, dimbaayaalu toorata, Ala daani n ɲe puru a ye sanjoo jindi n ɲe. Anas radiyallahu anhu a ko, kiilaa ɲiŋ ma be kutuboo la wo temboo la, a ye a buloo tee kasantu wo le ɲaama, fo labaŋ ka a daba koto koyoo je, a ye Ala daani. A ko biriŋ a ye Ala daani, janniŋ kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, a be a buloo jindi la, ka Ala kura duwaa la. Waati kiliŋ woloo niŋ baroo teema, santawaloo kafuta ɲoo ma, samaa ye a fiŋ, sanjoo soota, kabiriŋ wo temboo la, a soota fo ɲoŋ jumaa. Woto niŋ a ko, natawassalu ilayka bi nabiyyina, a maŋ ke kiilaa jaatoo ti de, i be meŋ na kiilaa la duwaa, i be wo le la. Wo maŋ ke tana ti. Wo maŋ ke tana ti. Wo le ye a tinna, niŋ a ye a tara doo si a fo n ye ko hani ko, i be meŋ na jaŋ wo le mu ka taa kiilaa faŋo la kaburoo to, sallallahu alayhi wa sallam, ka baraka ɲiniŋ a to, aniŋ ka duwaa. Niŋ a ye a tara wo le be keeriŋ, dennu i te a fo la Abbas ye duwaa ko, i bi taa kiilaa la kaburoo to. Bari i buka wo ke noo. I buka wo ke. Sabanjaŋo, Moori Keebaa, m be a la kumoo tiɲaa la meŋ na. I ye a fo ko sunna duŋ kewolu, kitaabu maŋ tara i bulu. I buka kitaabu karaŋ. I maŋ kalamuta. M be wo kumoo jaabi la meŋ na. Moori Keebaa, Moori Keebaa ye fiimoo suuɲaa jaŋ de. Ite ka ɲiŋ meŋ bee fo teŋ, wo mu ite faŋo la mankutoolu ti. Ite le faŋo mankutoo mu wo ti. N ko kitaabu te i bulu. Ite faŋo ye a loŋ ko i ka ɲinnu feŋolu meŋ bee karaŋ, a maŋ ke ko i ka a bondi i la kitaabu le to de. Moo le be ali la wo dulaa to jee Senegal, i ka taa meŋ yaa meŋ ka ɲinnu fo i ye. I la kuwo misaaloo, Mandinkoolu ka a fo meŋ na, ye a kooma sutoo baŋ tee la le. Ite la kuwo mu wo le ti. Ite la kuwo mu wo le ti. Ite le mu baŋ, i niŋ moo wo moo ka bidaŋo janjaŋ ali la wo maafaŋo la. Ali ka taa wo kewo meŋ yaa. Arabu karandiŋo le meŋ ye a loŋ ko a ye siloo bula, wo le ka ɲinnu dii ali la. Niŋ a ye a dii ali la, ite faŋo meŋ ka nte jaakali i la kuwo to, wo le mu ɲiŋ kuwolu niŋ ite be i fo la, ite buka a fo ko kaari le ye m maakoyi ɲiŋ to, bari i ka a saata le, a ka bo n ko, ite faŋo le taata kitaaboo yele i ye a yinka. A te wo ɲaama. Moori Keebaa, ali ka ɲiŋ bidaŋo meŋ bee janjaŋ, a banque, ali ka a bondi banque meŋ to, wo banque la directeur ŋa a loŋ ne de. Wo le ka a cekoo withdraw, a ka bidaŋolu cekoo withdraw, a ye a dii ali la bituŋ atolu ye a tirer foɲo kono. Bidaŋ duŋ kewo meŋ wo meŋ, ate wo ka yaa kooma sutoo baŋ tee la le, bari a buka a loŋ. I ye a loŋ deema suboo, niŋ a ye i fayi sutoo kono, mennu ka a deema i ye sutoo karoo bee muta. Ate ye a miira ko ate wo kanata le, wo tumoo ye a kooma sutoo baŋ tee la. Ate be waaɲaariŋ ne. Wo le ka ke bidaŋ duŋ kewo la. Moori Keebaa, Moori Keebaa, ŋa i la feeroo loŋ de. Ŋa i la feeroo loŋ de. Kuwo doolu be jee komeŋ ntewolu saata le baawo alifaa le mu i ti. Ŋa i la feeroo loŋ ne. I ka ɲinnu meŋ saata teŋ, ite faŋo buka a je noo fayi i ye kitaabu kono, n ko kitaabu te i bulu. I ka a fo ntolu ye ko kitaabu te ntolu bulu, m buka kitaabu karaŋ. M maŋ kalamuta. A ye a tara i faŋo la kulloo mu meŋ ti, i buka wo saata moolu ye, n ko kitaabu te i bulu. Ali ka ɲiŋ bidaŋo meŋ janjaŋ a banque, a banque, meŋ mu a directeur ti, ŋa a maarii loŋ ne. Ate le ka a withdraw, a ye a cekoo sign, a ye a dii ali la, bituŋ atolu ye a janjaŋ. Niŋ ali be a janjaŋ na, ali ka ali faŋ ke ko atolu le ka wo je kitaaboo kono. A ye a tara kitaabu te ali bulu. Aduŋ fulanjaŋo meŋ faŋo ka wo dii ali la, a buka kese dii ali la. A ka ali batandi le de. Wallahi, a buka kese dii ali la. Niŋ a ye meŋ dii atolu la, bituŋ atolu niŋ wo kitta kitta, aniŋ wo be kiriŋ baasi la, atolu ye a miira ko feŋ ne be ali bulu, wo tumoo kese te ali bulu. Fuufulewo doroŋ a ka wo le dii ali la. Ndeysaan, a be ali koo tee la. A be ali koo tee la. Moori Keebaa, Moori Keebaa, nte ŋa a miira ko moo ɲanta konotodiyaa meŋ dii la ite la, aniŋ i ɲoŋ dooɲoolu, mennu ka i faŋ biisindi ɲiŋ bidaŋ janjaŋo la. Wo le mu ɲiŋ ti, munaŋ ko ali be ɲiŋ meŋ bee la, janniŋ ali be tara la ɲiŋ na, ali ka taa moolu la mennu karanta, i ye ali maakoyi ka sunnoo baalu ye ɲoo to aniŋ tawhiidoo. Tumandoo be a to ali si feŋ suutee noo. Ali si a loŋ meŋ ɲanta saata la aniŋ meŋ maŋ ɲaŋ saata la. Ali si a bo noo ɲoo to jumaa le sahiyaata, hadiisoo tuma jumaa le mu a ka sahiyaa, tuma jumaa le mu a buka sahiyaa. Lonnaalu ye sartoolu mennu fo hadiisoo la sahiyaa to, ali si wo bo ɲoo to. Bari niŋ ite maŋ wo loŋ, ite be jikiriŋ moo doo la. Aduŋ i ka jiki wo moo meŋ na, wo faŋo be a loŋ ne a ka ɲinnu meŋ dii i la. Niŋ i ye wo saata daa wo daa, sunnamoo be finti la, meŋ be a bee jaba kese woto la, ka a bee kudee dii, ka a bee kudee teyi, ka a bondi musilimoolu ɲoo to. Moori Keebaa, Moori Keebaa, alifaa le mu i ti. Bii tiloo, ite ɲanta ke la moo le ti, meŋ ye a loŋ ko ntolu dindiŋ siifaalu, i ka n konotodiyaa. Bari ite maŋ ɲaŋ na ke la bidaŋo janjannaa ti de. Jamaa baa le tambita ite la baluwo to, ite maŋ ɲaŋ na kele bidaŋo janjaŋ na ti bii, wallahi. Meŋ ɲanta ke la ite la haajoo ti bii, hijibu karaŋo le mu. Ala too finkombaa, suutoo naafiloo, i ye a je le. Aniŋ sunnooyaa domaŋ domaŋ feefee sunna moolu nooma. Tumaŋ doo baata i si sunnoo suutee. Bari meŋ faŋo naata nte faŋo jaakali i la kuwo to, Mori Keebaa, n nana i la kumakaŋo doo le lamoyi. I la audio doo le, n nana i ye a lamoyi. Ŋa meŋ moyi jee, wo niŋ ite ka meŋ fo bii, i ka mennu saata, wolu te moo jamfa baata ɲoo la le. I la audio te meŋ saata jee, a bee be looriŋ daliila koyoo le kaŋ, sunnoo aniŋ tawhiidoo a koyimaa lew, aniŋ sunnoo koyimaa fer, i ye wo le saata wo audio to. Jee, ite kiliŋo ye wolu saata. Wo jamaanoo la, kabiriŋ wo jamaanoo la. Bii i ka naa ɲiŋ kuma doolu saata meŋ ka wolu bee tiɲaa. Wo ye n jaakali i la kuwo to baake de. Wo ye n jaakali i la kuwo to. N baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, ɲiŋ ne mu jaabiroo ti meŋ ŋa a soto Mori Keebaa la kumakaŋo to, n na jaabiri fulanjaŋo to. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, faamata diyaamoo la bulumutoo le keta, karaŋo fanaŋ be keeriŋ, safeere feŋolu siyaata, wo niŋ examoolu, n maŋ naa ɲaa soto ke noo puru ka finti baadiŋolu kaŋ, ka kuwolu koyindi i ma. Baawo deemalaalu siyaata, jalatiyolu siyaata, mennu be moolu deema la i la ɲiŋ bidaŋo jaloo la. A doolemmaa be wolu bulu. I be siiriŋ dinkiraalu to, i be hadamadiŋolu batu la. Ɲiŋ na ko ka i deema i la wo bidaŋo dooliŋolu la, aniŋ i la wo bidaŋo jaloolu la. Haa. Bari ali la jaloolu si siyaa ɲaa wo ɲaa, n be a bee fara la le de. Bii fanaŋ fele ŋa jaloo doolu fara. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye n na bidaŋ nuŋ kewolu, n ko, ntolu na ali misaaloo kamunda le ko danoo niŋ tootoolaa. Ali meeta deemaroo la le de, n faamata. Bari ali ye ali la kalabeɲoo tiɲaa, ali ye a tiliŋ daa wo daa doroŋ, walla ali ye ali la jaloo wanka daa wo daa, n be tootoo la ali daa la le. N be tootoo la ali, ali ka meŋ wo meŋ deema, wolu bee be kana la le. Insha Allah. N baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, konoto diyaa labaŋo meŋ n be a dii la ali bee la aniŋ n faŋo la, wo le mu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa kata, ali ye meŋ muta saayiŋ ali bulu 12 la, kumakaŋ wo kumakaŋ naata ali kaŋ, a ye ali jaakali sako ɲiŋ kuma manewolu, ka a futandi lonnaalu ma, ka a futandi sunnamoolu ma, i si a je ko i ye a bondi ali ɲoo to. Bii wo jamaanoo siyaata baake, nte kundiŋo. Alhamdulillahi rabbil alamin, niŋ n na dooyaa, niŋ n na londintaŋyaa ɲaa wo ɲaa, aniŋ n na ke la taaliboo ti ɲaa wo ɲaa. Bari audio jamaa baa le ka naa n kaŋ, moolu ka meŋ kii n na, meŋ ye a loŋ ko bidaŋ nuŋ kewolu ka meŋ janjaŋ. Gambiyankoolu kono wo, aniŋ Senegalunkoolu baŋ, walla Gine Bisawunkoolu. Wo mu kayiroo taamanseeroo ti, wallahi, niŋ ali tuta wo kaŋ, bi idnillahi taala, moo te ali filindi la niŋ Ala sonta, aduŋ moo te ali la diinoo jakasi noo la ali ma koteke. Ka bidaŋo janjaŋ. Niŋ wo mu ɲewo ti, wo mu ɲee jaaroolu silaŋ, wo ye a koodii baa la le. I ye a fo daa wo daa doroŋ sunnamoolu si i la kumakaŋo, i si a bee fo ko je. N be Ala daali la subhanahu wa taala, Alamaa Ala ye n niŋ ali bee baluu tawhiidoo kaŋ, Ala maa n faa la tawhiidoo kaŋ, Ala maa n baluu la kiilaa la sunnoo kaŋ sallallahu alaihi wasallam, niŋ a be wulindi la yawmal qiyama, a ye n niŋ tawhiidi duŋ kewolu wulindi, aniŋ sunna duŋ kewolu. Ala maa n tanka la bidaŋo ma aniŋ bidaŋ balundoo. Ala maa n tanka la fulankafoo ma aniŋ fulankafoo balundiroo. آمين يا رب العالمين. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على رسول الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.